Itu. Jadi ibu-ibu kok kababadak taba-taba, kok kadigacui baju tojo parfum, suami kepulang karajo. Kepulang karajonya 5 menit, lah ibu lah mandi. Gigi nembalado tu digosok. Ketiak nembusuk tu ada lagi reksona tu baju disuntik jofar, dijanjang sesuami udah itu je. Ni arumna istri dan tak kanyo tinggal ibu. Jo lonti bo di rumah lu nyo boka sepatulai ibu nyo cium sekali. Iko kapai ke surau, kapai barale, baranca maju. Batabam badak. Iya kan? Kemudian suami kepulang bau kambing, bapalu, ketiak bu, busuk gigi balado. Siap-siap lah nyo pindah ke lain.